זאגט די הייליגע גמרא מ'האלט דף מ ג מ ב עמוד ב'. ווי האלט מען? תנו רבנן. תנו רבנן. והמית איש או אשה, וואס שטייט אין די פסוק? אז מען צאלט כופר. אויב א אקס הרג'ט א מאן אדער א פרוי, צאלט מען כופר. אמר רבי עקיבא, וכי מה בא זה ללמדנו? וואס קומט דיר זאגן איש או אשה, מארגן שרגי? אמר רבי עקיבא מה בא זה ללמדנו? אם לחייב על האשה כאיש, צו זאגן אז מען צאלט כופר פאר א פרוי אזוי ווי פאר א מאן? נו, דא שטייט שוין א אנדערע פסוק, הכהן נאמר כי יגח שור את איש או את אשה. ממילא האב איך א פסוק אז בנוגע נזיקין און כופר, יענע אנדערע פסוק רעדט פון כופר, מען רעדט פון א שור הרג'נען א מענטש, איז על כל פנים איז איז א מאן און א פרוי זענען גלייך, איז וואס דארף איך צוויי פסוקים וואס זענען מדמה א מאן און א פרוי, א פרוי האט די זעלבע הלכה, אלא להקיש אישה לאיש, מה איש נזקיו ליורשיו, אזוי ווי א מאן זיינע נזקים גייען, די געלט פון זיינע נזקים גייען צו זיינע יורשים, אף אישה נזקיה ליורשיה, אזוי אויך א פרוי אויב זי לעבט נישט, לאמיר זאגן די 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 זי איז געשטויסן געווארן, און יעצט איז דא לאמיר זאגן פאר זי איז געשטארבן האט זי געהאט א געוויסע amount פון צער אדער בושות אדער whatever it is, איז דאס צאלט מען פאר אירע יורשים, און פשטות מיינט עס זאגן און נישט פאר איר מאן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פרעגט די גמרא וסבר רבי עקיבא לא ירית לבעל? אז די מאן ירשנ'ט נישט, וואס גייט עס צו די יורשים און נישט צו די מאן? רבי עקיבא האלט אז א מאן ירשנ'ט נישט זיין ווייב, והתניא, וירש אותה, מכאן שהבעל יורש את אשתו דברי רבי עקיבא, רבי עקיבא דער וואס דרשנ'ט די פסוק וירש אותה, אז א מאן, די וירש אותה רעדט נישט פון רעדט נישט פון א בין אחים לאביו, ונתתם את הנחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה. מען רעדט בכלל נישט דארט פון א מאן און א פרוי. בקיצור ער דרשנ'ט וירש אותה, אותה גייט ארויף אויף א פעלד אין פשט אין די פסוק. אבער וירש אותה מיינט אז אז דער מאן איז אז דער מאן ירשנ'ט זיין ווייב. יא? פיין. איז אויב אזוי פארוואס דא זאגסטו מיך אז די געלט גייט צו די יורשים און נישט צו די מאן? אמר ריש לקיש לא אמר לא אמרן אדער לא אמר, וואס זאגט ער דא? לא אמר רבי עקיבא מסתם. לא אמר רבי עקיבא, אלא בכופר, הואיל ואינו משתלם לאחר מיתה והוה ליה ראוי ואין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק. ס'דא אזא זאך, ס'דא אזוי, א זון ירש'נט זיין טאטע, ירש'נט ער סיי די געלט וואס די טאטע געהאט אין די bank account, און סיי די געלט, איז bank account גראדע נישט קיין גוטע דוגמא, סיי די געלט וואס די טאטע האט געהאט, יא, cash געלט, די הייזער וואס ער own ט, די properties וואס ער האט, די געלט, אלעס ירש'נט א זון. בעצם א זון איז כאילו זיין טאטע געשטארבן איז ער די זעלבע זאך. אבער נאכדעם איז דא מענטשן וואס ירש'ענען אביסל indirectly, דאס מיינט למשל א בכור, א בכור ירש'נט פי שניים. so דאס איז כאילו ער באקומט א מתנה פון די טאטע'ס נכסים, ער באקומט נאך א חלק. איז די הלכה איז א בכור און א מאן, ביידע וואס זיי זענען נישט די נאטירליכע יורשים, זיי ירש'נען במוחזק, דאס מיינט וואס די טאטע own ט, וואס די פרוי האט געלט physically בעין געלט, דאס דאס own, דאס באקומען זיי. אבער געלט וואס קומט אן נאכדעם, נאך זיי שטארבן, לאמיר זאגן איינער איז געווען שולדיג געלט און ער האט געצאלט די געלט, יא, איינער געהאט א חוב, איז דאס קען זיין, א גרויסע מחלוקת, אבער דאס קען זיין, די מחלוקת איז פונקטליך וואס די גדר פון ראוי און מוחזק זענען, אבער די idea איז אז דאס וואס ער האט, איך געב א דוגמא פון ראוי און מוחזק, די זיידע איז געשטארבן נאך די טאטע, so דעמאלטס, לאמיר זאגן, so דעמאלטס די בכור וועט נישט נעמען פי שניים, כ'מיין. נישט זיכער, אבער איך מיין אז די זיידעס נכסים זענען ראוי, יא, ווייל דאס איז ראוי אז ס'וואלט געדארפט קומען צו די טאטע, ס'קען נישט אנקומען צו די טאטע ווייל טאטע איז געשטארבן קודם, איז א בכור וועט נעמען פי שניים פון די טאטע'ס נכסים אבער נישט נעמען פי שניים פון די זיידע'ס נכסים, you get what I'm saying? זייער גוט. איז דא זאגט איז דא שטייט איז א מאן און א בכור האבן די זעלבע די זעלבע הלכות, ביידע ירש'ן נישט בראוי כבמוחזק לויט רבי עקיבא לויט ריש לקיש, איז וואס ער זאגט איז אז וואס מיינט אז די יורשים ירש'נען? און נישט די מאן, מען רעדט פון כופר. כופר האט די פרוי קיינמאל נישט גע own ט. right? ווייל כופר צאלט מען נאר נאכדעם וואס די פרוי שטארבט. איז היות די פרוי האט קיינמאל נישט באקומען די כופר, איז די מאן קען עס נישט ירש'נען, ווייל די מאן ירש'נט דורך די פרוי. די פרוי איז שוין נישט דא, ווייל כופר צאלט מען נאר ווען די פרוי איז שוין נישט דא. און ממילא דאס איז ראוי, ס'איז נישט מוחזק, גייט עס איר יורשים, ס'גייט נישט איר מאן. מאכט sense? Life insurance, יעצט, life insurance, דארפסט פרובירן צו מאכן א scenario, life insurance basically היינט איז נישט נוגע ווייל היינט איז דא א געוויסע סיסטעם ווי ס'ארבעט און אויך די שאלה איז life insurance קען זיין עפעס אנדערש, life insurance מיינט איך צאל, ס'קען זיין אז life insurance איז א געוויסע investment וואס איך באקום at א געוויסע time, ס'איז נישט איך ווער געצאלט נאכדעם וואס יענער שטארבט, איך invest געלט וואס אויב איך מאך א תנאי אז ווען יענער גייט שטארבן גיי איך באקומען, כ'ווייס נישט. על כל פנים דאס האט נישט מיט דעם. דאס האט מיט ירושה. און די ירושת הבעל און ירושת הבכור, זיי קען זיי ירש'נען דורך דער וואס געבט זיי די געלט. דורך די פרוי, דורך די דורך די טאטע. און ממילא קענען זיי נאר נעמען געלט וואס איז אדורכגעגאנגען זיי, נישט וואס איז אנגעקומען נאכדעם. וועגן דעם ווען ער זאגט אז די געלט גייט צו די יורשים, מיינט ער צו רעדן פון דעם, אמר ריש לקיש לא אמר רבי עקיבא אלא בכופר, הואיל ואינו משתלם לאחר מיתה והוה ליה ראוי, און ס'הייסט ראוי, ראוי מיינט אז ס'איז נישט אנגעקומען צו אים, ס'איז ראוי אז ס'וואלט געדארפט אנקומען צו אים, ואין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק. מאי טעמא? אמר קרא והמית איש, וויאזוי ווייסטו basically אז דאס איז נאר לאחר מיתה? והמית איש או אשה, שטייט אז א אקס וועט הרג'ענען א מאן אדער א פרוי, השור יסקל, די אקס זאל מען הרג'ענען, וגם בעליו יומת, און די בעלים פון די שור דארף מען הרג'נען, דאס איז נישט עכט, ס'מיינט מיט געלט. אם כופר יושת עליו. איז דארט, דעמאלטס איז דא כופר, כופר איז נאר נאכדעם וואס והמית איש, יסקל יסקל השור, נאכדעם וואס מ'הרג'ט, אזא אופן ווי ס'איז נאך אלעם, דעמאלטס צאלט מען כופר. וואס האט דאס מיט ראוי? ניין, דאס איז דיך צו זאגן אז מען צאלט אז די חיוב פון כופר איז נאר חל נאך מיתה, נאך מיתת השור, נאכדעם וואס יענער איז שוין טויט און די גוף איז שוין קאלט. פיין, ווי זעמיר אונז? פרעגט די גמרא מנזקין לא אמר רבי עקיבא? און וואס איז מיט אלע אנדערע נזיקין, נישט כופר? דארט האט רבי עקיבא נישט געזאגט די הלכה אז ס'גייט צו די יורשים און נישט צו די פרוי, צו נישט צו די מאן, והתניא, הכה את האשה ויצאו ילדיה. איינער האט געשלאגן א פרוי און איר קינדער, און זי האט מפיל געווען אירע קינדער. נותן נזק וצער לאשה, ודמי ולדות לבעל. און איז אזוי, די נזק און די צער גייט צו די פרוי, און די געלט פון די קינדער גייט צו די מאן, אזוי שטייט אין די תורה. איז אינו הבעל, די מאן איז שוין געשטארבן, נותן וואס? די געלט פון די פון די ולדות געבט ער פאר די יורשים פון די מאן, אינו האשה, די פרוי איז געשטארבן, נותן ליורשיה, געבט מען צו די די געלט פון די נזק פון די פרוי געבט מען פאר אירע יורשים, היתה שפחה ונשתחררה, או גיורת זכה. אויב אויב זי איז א גיורת אדער א א עבד משוחרר וואס איז אויך א גיורת איז דעמאלטס איז פשט דו ביסט שולדיג איינער וואס איז שולדיג געלט פאר א גר די גר שטארבט און האט נישט קיין קינדער איז א גר האט דאך נישט קיין יורשים און ממילא איז איז הפקר אלע נכסים פון א גר ווערן הפקר און ממילא automatically וואס געשעט איז אלע חובות ווערן גלייך קיינער אנדערש קען נישט זוכה זיין אבער דו ביסט די ערשטע מענטש וואס איז זוכה אין די חוב. Right, לאמיר זאגן basically די חוב איז הפקר, און ווער איז די ערשטע וואס הפקר קונה, ווער איז די ערשטע? די ערשטע ביסטו, ווייל דו ביסט דארט און דו האסט עס, כאילו דו האסט א deficit, און די ערשטע זאך וואס געשעט ווען די גר שטארבט, איז דיין deficit ווערט אויסגעמעקט. על כל פנים איז דאס א חוב וואס יענער איז שולדיג פאר פאר א פאר א גיורת וואס ער האט איר מפיל געווען אירע קינדער, זי איז יעצט געשטארבן, איז ער דארף איר נישט צאלן די חוב, איז דאס. על כל פנים. איז לאמיר דא אויסשטעלן די שקלא וטריא. רבי עקיבא האט יעצט געזאגט א מעשה, רבי עקיבא האט געזאגט אז די געלט פון פון נזיקין פון א פרוי גייט, ווען א אקס שטויסט גייט די געלט צו די יורשים פון די פרוי נישט צו די מאן. פרעגט די גמרא לכאורה א מאן ירש'נט זיין ווייב פארוואס זאל עס נישט גיין צו די מאן? גמרא ניין מען רעדט נאר פון איין case מען רעדט פון כופר און ראוי מוחזק מען רעדט נאר פון כופר אבער יעדע אנדערע נזיקין איינער איז מזיק א פרוי גייט. און יעצט די פרוי געשטארבן, דארף ער עס צאלן צו די מאן. Right? חוץ פון כופר, ווייל דאס איז בעצם דאס דאס יא. פיין. פרעגט די גמרא, ס'איז נישט אמת. האסט דא א ברייתא וואס זאגט אז אז נזק און צער געבט מען פאר די יורשים פון די פרוי, זיי גייען נישט צו די מאן. איז זעסטו אז ס'איז נישט נאר כופר וואס איז נאר ראוי לבוא לאחר מיתה. זאגט די גמרא, אמר רבה בגרושה. אה, פיין. די ברייתא דא וואס זאגט אז ס'גייט צו די יורשים פון פרוי, רעדט מען פון א גרושה. און ממילא גייט עס נישט צו איר מאן. מ'רעדט אויב, מ'רעדט basically וואס איז געשען איז אזוי. איינער איז שולדיג צו צאלן, איינער האט צומזיק'ט א ווייב וואס איז, א פרוי וואס איז געווען חתונה געהאט. איז יעצט האט זי זיך גע'גט. און יעצט, נאך זי האט זיך גע'גט איז זי געשטארבן. איז די געלט וואס ער איז שולדיג דארף נישט גיין פאר די מאן, זי איז שוין נישט חתונה געהאט. ממילא גייט עס צו די יורשים. אבער אויב זי וואלט ווען געבליבן חתונה געהאט, איז אפילו נאך זי איז געשטארבן גייט עס נישט צו אירע יורשים, די געלט פון אירע נזק, ס'גייט צו איר מאן. די איינציגסטע אופן ווי ס'גייט נישט גיין צו איר מאן, איז עפעס וואס איז נאר ראוי לבוא לאחר מיתה אזוי ווי כופר. יא? איז דערווייל זייער קלאר. איינער צומזיק'ט א פרוי, דארף ער איר צאלן. אויב זי איז געשטארבן צאלט ער איר מאן. חוץ אויב זי איז א גרושה וואס זי האט נישט קיין מאן. אדער חוץ פון כופר וואס איז נאר ראוי לבוא לאחר מיתה וואס אין הבעל יורש בראוי כבמוחזק. וכן אמר רב נחמן בגרושה. בגרושה, בגרושה. אמרי, אויב אזוי, מען רעדט פון א גרושה, איז גרושה נמי תיפלוג בדמי ולדות. איז כ'פארשטיי נישט, אויב זי איז א גרושה, בשלמא אויב זי איז חתונה געהאט, איז די מאן נעמט די געלט פון די דמי ולדות, און די פרוי נעמט די נזק וצער, זיי צוטיילן זיך basically דא אין די אין די אין די אין די געלט וואס מען איז זיי שולדיג. אבער אויב זיי זענען גע'גט, איז דאס איז פשוט אז זי באקומט איר אייגענע נזק און אייגענע צער, ווייל זי לעבט מיט די צער און זי לעבט מיט די נזק. אבער פארוואס זאל ער, וויל זאגן אז די דמי ולדות ער די טאטע באקומט ער אויכעט, no problem, אבער זי זאל באקומען האלב, פארוואס זאל זי אויך נישט באקומען א חלק אין די ולדות? איז גרושה נמי תיפלוג בדמי ולדות, אמר רב פפא ניין, התורה זכתה דמי ולדות לבעל אפילו בא עליה בזנות. דמי ולדות שטייט אין די תורה איז א גזירת הכתוב ס'באלאנגט צו די מאן, און ממילא אפילו זי איז גע'גט, אפילו ס'איז בזנות וואס זי האט קיינמאל נישט קיין חתונה געהאט, איז דמי ולדות גייט צו די מאן. מאי טעמא אמר קרא כאשר ישאל לבעל האשה, און ס'גייט צו די בעל האשה. פיין. פרעגט די גמרא ונוקמה לרבה כגון שגבו מעות ולרב נחמן כגון שגבו קרקע, איז לכאורה, ס'איז דא א מחלוקת אין בבא בתרא דארט ביי די סוגיא פון ראוי און מוחזק, וואס איז ביי א חוב? א חוב, א נארמאלע חוב, א חוב בעצם איז נישט די classic ראוי וואס מען רעדט פון, ווייל ראוי מיינט עפעס וואס די מענטש האט נישט גע own ט, וואס דאס דארף קומען שפעטער, עפעס וואס א מענטש האט נישט גע own ט, א חוב בעצם, דו ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער, די הונדערט דאלער באלאנגט פאר מיך, ס'באלאנגט פאר מיך מחיים, ס'איז נישט פשט אז ס'באלאנגט פאר מיך נאכדעם, די הונדערט, כ'האב עס פונקט נישט ווייל דו האסט מיך נאכנישט אפגעצאלט, אבער בעצם ס'באלאנגט פאר מיך. איז דא א מחלוקת רבה און ר' נחמן, ווען א בכור און א מאן פון א פרוי, ווען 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 הייסט ווען איינער צאלט צוריק א חוב לאחר מיתה, ווען הייסט עס ראוי ווען הייסט עס מוחזק, און די מחלוקת איז אז איינער האלט אז אויב מ'צאלט צוריק cash איז דאס איז דאס איז ראוי, ווייל דער cash איז געווען all over the place, די cash האט דער טאטע נישט געהאלטן אין די האנט בשעת ער איז געשטארבן, ממילא די cash וואס קומט אריין נאכדעם איז ראוי, אבער אויב צאלט ער מיט א קרקע, איז די קרקע געווען משועבד בחייו פון די טאטע, און ממילא די קרקע הייסט כאילו די טאטע האט שוין געהאט באקומען די קרקע, און דעמאלטס נעמט די בכור און די מאן פון די פרוי whatever, דעמאלטס הייסט עס מוחזק. יא, איז איין מהלך איז אז קרקע הייסט מוחזק און cash הייסט ראוי, יא ווייל cash האט נישט געמוזט אנקומען, עס קען פארלוירן, whatever it is, cash איז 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 arbitrary, עס האט נישט געמוזט צאלן די cash, און ממילא איז עס ראוי, און מה שאין כן קרקע, די קרקע ווען די טאטע האט געבארגט געלט איז די קרקע שוין געווען משועבד פאר אים, און ממילא דאס איז מוחזק, די אנדערע זאגט פארקערט, א קרקע איז יענעמ'ס נכסים, יענער געבט דיך זיינע נכסים, cash at the end of the day, איך האב דיך געבארגט טויזנט דאלער, האסט מיר צוריק געגעבן טויזנט דאלער, איז די טויזנט דאלער איז די איז מוחזק. דאס איז א מחלוקת רבה און רב נחמן. זאגט די גמרא, אויב אזוי דארפסטו נישט איינזעצן בגרושה. קענסט זאגן אז די גאנצע זאך רעדט מען פון נזיקין, און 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 ווען גייט עס צו די יורשים פון די פרוי? ווען ער צאלט צוריק קרקע אדער כסף, whatever דו האלטסט דארט, איז זיי מחלק דא ביי די ברייתא, דו האסט א קשיא אז נזיקין זאגסטו אז מען דארף צאלן פאר די אז די די מאן אז די מאן ירשנ'ט און דא זעסטו אז די מאן ירשנ'ט נישט, וואס איז די חילוק? זאג זייער פשוט. ס'ווענדט זיך אויב ביי די נזיקין אויב ער האט געצאלט cash אדער צו ער האט געצאלט די קרקע. למר כדאית ליה למר כדאית ליה. עס איז איינזעצן ווי דו ווילסט, אבער על כל פנים ס'איז דא א חילוק אין די סוגיא דארט ווי מען צאלט, אויב דו ווילסט דארפסטו מאכן א מעשה פון א גרושה, סתם נישט געשמאק גייסט אריין אין די, עס איז נישט געשמאק סתם צו טוישן די מעשה, וואס דארפסטו טוישן די מעשה? זעץ עס איין straight forward און און זאג אז ס'וועט זיך ווענדן וואס מ'האט געצאלט. ונוקמה לרבה כגון שגבו מעות, וואס רבה האלט אז מעות איז ראוי, ולרב נחמן כגון שגבו קרקע ווייל ער האלט קרקע איז ראוי, דאמר רבה גבו קרקע יש לו, א בכור האט פי שניים, גבו מעות אין לו. מען רעדט פון פי שניים? ווער זאגט? אה, זייער גוט. איז ור' נחמן אמר גבו מעות יש לו גבו קרקע אין לו, וואס דאס אלץ איז בראוי, דאס מיינט אז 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 ס'איז מוחזק און נישט ראוי, און מילא זעסט דא איין פארקערט אז דא זאכן וואס זענען ראוי. אמרי הני מילי בני אמר רבא אליבא דרבנן, כי קאמר הכא אליבא דרבי, ס'איז א מחלוקת רבי און די רבנן, אבער אין אין די און לויט די רבי נעמט מען פון אלעס, און ממילא וועט נישט העלפן דאס צו זאגן, ווייל רבי האלט אז מען נעמט סיי פון קרקע סיי פון מעות, און ממילא נאר לויט די רבנן, בין איך אזוי, די מחלוקת רבי און רבנן איז, די case וואס זיי געבן איז אויב די טאטע האט פארבארגט געלט בריבית, און איז יעצט איז דא דא בעצם געלט, ס'איז דא די קעפיטל, אבער די קעפיטל געבט ארויס, געבט ארויס interest יעדע יעדע חודש, right? so יעצט די, איז די interest איז עס ראוי אדער מוחזק? יש לעיין בזה. ווייל מען דארף גארנישט נאכאמאל טון, מען דארף נישט מאכן א נייע investment, די טאטע האט שוין געלייגט די wheels אין place וואס גייען זיך דרייען, וואס זיי גייען produce ן די ריווח, און ממילא, דאס איז א מחלוקת רבי רבנן, איז רבי האלט אז מען נעמט ווייל ער האלט אז עס איז נישט ראוי, אבער לויט לויט די רבנן, בקיצור אונז רעדן מיר דא לויט רבי, און ס'גייט גארנישט העלפן ווייל דאס, ווייל לויט רבי איז סיי קרקע און סיי מעות הייסן הייסן מוחזק, ממילא דארף מען א תירוץ פון גרושה. okay, ווי האלט מען דא? למעשה האלט מען דא, מען געט א סוגיא דא, ווען גייט, ווען ירש'נט די מאן, ווען ירש'נט די מאן זיין ווייב'ס נזקים? איז למעשה זענען געבליבן אזוי, א מאן ירש'נט אייביג זיין ווייב'ס נזקים, דאס מיינט מען צאלט פאר די פרוי, נזק צער למעשה צאלט מען פאר די ווייב, מען געבט עס נישט פאר די מאן, איינער וואס האט גע damage ט א, איינער וואס האט מזיק געווען א פרוי געבט נזק צער ריפוי שבת בושת פאר די פרוי, און אבער אויב זי איז געשטארבן געבט מען עס פאר איר מאן. פיין. יעצט, כופר וואס איז נאר ראוי לבוא לאחר מיתה, געבט מען נישט פאר די מאן, געבט מען נישט פאר די מאן, ווייל אין הבעל יורש בראוי, ס'גייט פאר אירע יורשים. א גרושה גייט ווייטער פאר אירע יורשים. דמי ולדות גייט אייביג פאר די מאן. נישט קיין חילוק, אפילו זיי זענען קיינמאל נישט געווען חתונה געהאט. ס'גייט אייביג פאר די טאטע פון די קינדער. אפילו ער איז געווען די דאס ווייס איך נישט. וואס ווי ער האט די טאטע האט געהארגעט די. נישט אונז האבן נאכנישט געלערנט די מעשה. ווי? ניין אונז האבן נישט געהאט קיין מעשה ווי איינער האקט אן א ווייב. ניין איינער האקט אן סתם א פרוי א גיורת. איינער האקט אן די ווייב פון א ניין, איינער צוזעצט א פרוי. דו ביסט שוין געווען happy, זאג גארנישט. און ער דארף צאלן, יא. וואס די געלט? וועלכע געלט? וועלכע געלט אבער? ווער דארף צאלן די געלט? בסדר, וואס הייסט ער גייט צוריק צו אים? אה okay, ניין, ס'איז נישט נוגע, מ'רעדט נישט פון דעם. על כל פנים איז איז נחזור לענינינו, א מאן ירש'נט זיין ווייב, יעצט גראדע אין די שקלא וטריא האבן אונז אויסגעפונען א זאך וואס מ'האט נישט געזען ביז די סוף, אז ס'קען זיין א נפקא מינה, ס'איז א נפקא מינה לויט די רבנן, אפילו אין א אופן ווי מ'ירש'נט יא, וואס, לאמיר זאגן, ראובן האט צומזיק'ט די פרוי, און יעצט איז די פרוי געשטארבן, די פרוי איז חתונה געהאט, די פרוי איז געשטארבן, און יעצט בעצם וואלט די געלט נזק געדארפט גיין צו די צו די מאן. למעשה איז נישט אזוי פשוט, קען זיין נאר מען צאלט קרקע, נאר מען צאלט מעות, כ'בין נישט זיכער, ס'קען זיין א נפקא מינה. וואס למעשה אונז זעמיר געבליבן אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, אייביג גייט עס צו די יא, אייביג גייט עס צו די מאן, חוץ פון כופר. פיין. נעקסטע סוגיא. אמר ריש לקיש, אמר רבי שמעון בן לקיש, שור שהמית את העבד שלא בכוונה. א אקס וואס הרג'עט א עבד שלא בכוונה איז דעמאלטס צאלט ער נישט, איז דעמאלטס הרג'עט מען נישט די אקס. יא, א אקס וואס הרג'עט שלא בכוונה, נאר א אדם איז מועד לעולם. אבער א אקס, ווען ער מאכט א mistake, איז צאלט ער נישט. ער האט נישט קיין כוונה צו הרג'ענען, איז הרג'עט, sorry, הרג'עט מען אים נישט. איז אמר ריש לקיש שור שהמית את העבד שלא בכוונה פטור מלשלם שלושים. אונז האבן געזען נעכטן אז ווען איינער הרג'עט, א אקס הרג'עט א בן חורין צאלט ער כופר, א אקס הרג'עט א מענטש, א מועד, ביידע פון זיי רעדט מען פון, א שור המועד הרג'עט א עבד צאלט ער שלושים של עבד, א שור המועד הרג'עט א בן חורין צאלט ער כופר. יעצט די שור האט געהארגעט שלא בכוונה, איז דעמאלטס ער פטור פון שלושים שקל, שנאמר כסף שלושים שקלים יתן לאדוניו והשור יסקל, שטייט אין די זעלבע פסוק, איז כל זמן שהשור בסקילה הבעלים משלמים שלושים שקלים, אין השור בסקילה אין הבעלים משלמים שלושים שקלים. פיין. next הלכה אמר רבה, שור שהמית בן חורין שלא בכוונה, פטור מכופר, די זעלבע זאך ווי פריער, שנאמר השור יסקל וגם בעליו יומת, אם כופר יושת עליו, כל זמן שהשור בסקילה, בעלים משלמים כופר, אין השור בסקילה אין בעלים משלמים כופר. יעצט להווי ידיעה אז אונז האבן געזען א הלכה צוויי טעג צוריק, וואס לכאורה איז גייט נישט אזוי גוט מיט דעם, רבי אליעזר האט געזאגט צוויי טעג צוריק אז א שור תם וואס שטויסט שלא בכוונה איז דארף נישט צאלן קיין כופר, ס'קען זיין אז ס'איז א נפקא מינה לויט רבי אליעזר צווישן א תם און א מועד. על כל פנים אונז למעשה אונז זעהן מיר דא רבה האלט יעדע אופן א תם אדער א מועד נישט קיין נפקא מינה וואס שטויסט א וואס שטויסט א מענטש שלא בכוונה וואס דעמאלט הרג'ט מען נישט די שור איז נישט דא קיין כופר איז גארנישט יענער יענעמ'ס שור האט געהארגעט אפילו א שור המועד ער האט געהארגעט א מענטש שלא בכוונה איז נישט דא נישט קיין כופר און נישט קיין שלושים של עבד איזהו אביי. המית שורי את פלוני, איינער קומט אריין אין בית דין און ער זאגט מיין אקס האט געהארגעט יענעם, או שורו של פלוני ס'האט געהארגעט יענעמ'ס שור, הרי זה משלם על פי עצמו, צאלט ער על פי עצמו, מאי לאו כופר? למעשה עס שטייט המית שורי את פלוני, מיין אקס האט געהארגעט יענעם, אין אזא אופן הרג'ט מען נישט די שור, ווייל א שור הרג'ט מען נאר על פי עדים, מען הרג'ט נישט א שור על פי הודאתו פון פון די בעל השור, און ממילא איז המית שורי את פלוני איז זעהסטו דא אז ער משלם מאי לאו כופר, לכאורה זעהסטו דא אז אפילו ווי מען הרג'עט נישט א אקס, די אקס איז נישט מחיוב מיתה, צאלט מען נאך אלץ כופר, זאגט ער לא, דמים. נישט כופר, אבער געלט. כופר איז אויסלייז געלט. כופר איז געלט, ס'איז בעצם די זעלבע געלט, אבער ער טענה'ט אז אז ווען איינער, לאמיר פשוט פארשטיין די מעשה דא א מינוט. ווען ווען מיין אקס, ווען מיין, ווען ווען איך קום אריין אין בית דין איך זאג מיין אקס האט געשטויסן יענק'ן, יעקב, און דער יעקב איז צעמזיק'ט, די הלכה איז אויב דא איז בדין כמאה עדים, דארף איך צאלן. איך דארף צאלן טויזנט whatever די היזק איז דארף איך צאלן. אבער אויב איך קום אריין אין בית דין און איך זאג מיין אקס האט אים געהארגעט, איז דעמאלט צאל איך נישט. עס מאכט אביסל נישט קיין sense. נאכאמאל, ווען דו האסט אים צעמזיקט איז דער נזק איז איז דאס, נאכאמאל ס'איז דא א נזק, ס'איז דא א monetary loss ווען א מענטש שטארבט אויכעט. ער איז געווען ווערט פריער אויף די slave market איז ער געווען ווערט 10,000 דאלער, היינט איז ער גארנישט ווערט אויף די slave market, די value האסטו צעמזיקט, און ממילא דארפסטו צאלן. איז נישט דאס איז כופר, כופר איז בעצם די זעלבע געלט, נאר כופר איז אויסלייז געלט, כופר איז ווי די די קומסט זיך מכפר זיין א כפרה, איז דארט איז כופר, דא זאגט די גמרא ניין, די געלט וואס דו דארפסט צאלן דא איז נישט מתורת כופר, וואס איז א נפקא מינה צו דו צאלסט מתורת כופר אדער דו צאלסט די זעלבע געלט מתורת דמים, וואס איז די נפקא מינה? ס'איז דא נפקא מינות. נפקא מינה איז אויב דו האסט נישט קיין געלט. למשל, וואס דעמאלטס דארפסטו נישט צאלן קיין כופר. אבער נאך אלץ דארף מען צאלן דמים. יא, א כפרה, דו האסט נישט קיין געלט פאר א כפרה, נישט דא, נישט דא. אבער אויב דו ביסט מחיוב צו צאלן דמים, איז לכאורה צו זיין מחיוב צו צאלן אפילו דו האסט נישט קיין געלט, עס דארף גיין שאפן געלט. יא, אבער גמרא זאגט אז דאס וואס מען רעדט דא, ער האט, לאמיר פשוט אוועק שטעלן די שקלא וטריא, ער שטעלט אוועק א הלכה, א ווען מען הרג'עט נישט די אקס צאלט מען נישט קיין כופר, אויב ס'איז געווען, אויב די אקס האט געשטויסן בשוגג, שלא בכוונה, איז נישטא קיין כופר. זאגט ער, ס'איז דא א ברייתא, איינער קומט אריין אין בית דין און ער איז מודה אז זיין אקס האט געשטויסן, צאלט מען יא כופר. אבער צאל עדים. נאכדעם, נאך, נאכדעם וואס ער האט מודה געוועזן. ער האט שוין געצאלט די דמים איז נישט קיין נפקא מינה, איז שוין געווען. ניין, ער איז פטור. ער איז פטור פון כופר. גערעכט. אבער ער זאגט אפילו ער איז פטור פון כופר שטייט אין די ברייתא מחיוב צו צאלן. ס'איז א קשיא אויף רבה. רבה זאגט דו ביסט פטור, דא שטייט אין די ברייתא ביסט חייב, אפילו ווען מ'שטארבט מ'הרג'עט נישט די אקס, ווייל אקס קען מען נאר הרג'ענען על פי עדים, און נישט על פי עצמו. איז לאמיר זען די גמרא, איתיביה אביי, המית שורי את פלוני או שורו. של פלוני, הרי זה משלם על פי עצמו, זעסט אינו משלם על פי עצמו אפילו ער זאגט המה שורו את פלוני, מאי לאו כופר, זאגט די גמרא לא דמים. זאגט די גמרא אי דמים, אימא סיפא, המה שורו את עבדו של פלוני, אינו משלם על פי עצמו, צאלט נישט על פי עצמו, אי דמים אמאי לא. כ'פארשטיי נישט. זאגט ער, קוק אריין אין די זעלבע ברייתא, די ברייתא איז מחלק צווישן כופר און שלושים של עבד. כופר צאלט מען נישט על פי עצמו, צאלט מען יא על פי עצמו, און שלושים של עבד צאלט מען נישט על פי עצמו. זאגט ער, אויב מען רעדט נישט פון כופר, מען רעדט פון דמים, איז אזוי ווי ביי א מענטש איז דא א value פון דמים וואס דו האסט מזיק געווען אן תורת כופר, דארפסטו נאך אלץ צאלן ווייל למעשה האסט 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 devalued א מענטש, א עבד האסטו אויך devalued. וואס זאל זיין א נפקא מינה? אויב ס'איז א קנס, שלושים של עבד איז א קנס. וועסטו זאגן אז עס איז נישט דא קיין קנס על פי עצמו. אבער אויב דו זאגסט אז חוץ פון די שלושים של עבד, חוץ פון די קנס, איז דא דא א monetary היזק, וואלט ער געדארפט צאלן די היזק. פארוואס דארף ער נישט צאלן די דמים? אויב זעצטו איין די ברייתא ביי כופר, זע איך אז ס'איז דא דא א חילוק צווישן כופר און שלושים של עבד. דו ווילסט דאס נישט זאגן. ווייל ווייל דעמאלטס גייסטו אריין אין א פראבלעם, ווייל דעמאלטס שטייט אין די רישא אז מ'צאלט כופר אפילו ווי מ'הרג'עט נישט די שור. דאס ווילסטו נישט זאגן. פיין. האסטו איינגעזעצט אז מ'רעדט דא פון דמים, מ'רעדט נישט פון כופר. נו, אויב מ'רעדט פון דמים, איז פארוואס אין די סיפא צאלט מען צאלט מען נישט? אימא סיפא, המה שורו את עבדו של פלוני אינו משלם על פי עצמו, ואי דמים, אמאי לא? אמר ליה, יכילנא לשנויי לך, רישא דמים וסיפא קנס. כ'וואלט דיך געקענט איינזעצן אז די רישא רעדט פון דמים און די סיפא קנס, און דו וואלסט מיך גארנישט געקענט טון דעמאלטס. און basically, איך וואלט נאכאלץ גע save ט מיין הלכה, און איך וואלט דיך פארענטפערט א שלעכטע תירוץ. אבער to be honest, מיהו שני דחיקא לא משנינא לך, כ'גיי דיך נישט ענטפערן א שלעכטע תירוץ, און ממילא איז דא ווידער דמים, כ'מוז טאקע איינזעצן ס'איז דמים, ס'איז א דוחק, און ממילא איך מוז זאגן אז דער רישא רעדט פון דמים, ווייל דער רישא קען נישט רעדן פון כופר, ווייל מ'קען נישט רעדן אז מ'צאלט כופר במקום ווי מ'הרג'ט נישט די אקס. איז ער קען נישט זאגן די רישא רעדט פון כופר, די רישא רעדט פון דמים, רישא רעדט פון דמים רעדט די סיפא אויך פון דמים, איז אויב אזוי איז לכאורה פארוואס איז דא א חילוק פארוואס ביי עבד צאל איך נישט קיין דמים, איז זאגט ער אזוי מיהו בן חורין דמשלם כופר על פי עצמו, ביי בן חורין איז שייך אלגעמיין ווי יענע ווען מ'הרג'ט יא די שור. ווי אזוי מיר זעהן א מינוט, אבער ס'איז דא א קאנצעפט פון משלם זיין כופר על פי עצמו. היות ס'איז דא א מושג פון כופר על פי עצמו איז אויך דא דמים, וואס דמים בעצם איז ענדליך צו כופר, דמים איז בעצם כופר, נאר די איינציגסטע מאל וואס דו וועסט צאלן דמים און נישט כופר איז ווען דו ביסט פטור פון כופר, אבער אבער דמים, אין א פלאץ ווי מ'צאלט כופר על פי עצמו, צאלט מען דמים על פי עצמו, אבער שלושים של עבד וואס מ'צאלט קיינמאל נישט על פי עצמו, ווייל מודה בקנס פטור, איז היות מען איז קיינמאל נישט צאלט מען נישט ביי א עבד שלושים על פי עצמו, גייט מען אויך נישט צאלן דמים ביי א עבד על פי עצמו, ווען צאלט מען יא און נישט כופר און דמים על פי עצמו, זאגט ער אזוי היכי דמי, אי אתו סהדי ואסהידו ביה דקטיל, עס קומען עדים זיי זאגן אז די אקס האט געהארגעט א מענטש, ולא ידעו אי תם הוה אי מועד הוה, מען ווייסט נישט אויב די אקס איז געווען א תם אדער א מועד, ואמר מריה, און די בעל הבית זאגט דמועד הוה, איז דעמאלטס די הלכה דמשלם כופר על פי עצמו, דעמאלטס יא, דו האסט ארויס די מעשה? איז דעמאלטס צאלט מען כופר על פי עצמו. און ממילא היות ער צאלט כופר על פי עצמו, איז ער אויך צאלן דמים על פי עצמו. דאס איז דמים. דמים איז, יא אונז האבן שוין געשמועסט וואס דמים איז, יא? איז קלאר וואס דמים איז? דמים איז ווען, וואס איז ווען איינער שור המועד הרג'ט א מענטש, וואס נארמאל וואלט ער געדארפט צאלן כופר אין אזא case. וואס איז נישטא קיין עדים. אדער דער מועד האט געהארגעט שלא בכוונה, וואס דעמאלטס הרג'ט מען נישט די שור. אין אזא case איז נישט דא קיין כופר, ווייל כופר איז נאר דא ווי מען הרג'ט די שור, אזוי האט רבה אוועקגעשטעלט, אז כופר איז נאר דא ווי מען הרג'ט די שור. איז היות דא הרג'ט מען נישט די שור, איז נישט דא קיין כופר. אבער למעשה שטייט אין די ברייתא מען צאלט יא על פי עצמו, האט ער עס איינגעזעצט אז עס מיינט דמים. איז די דמים פארוואס צאלט מען על פי עצמו? זאגט ער ווייל היות היות ס'איז דא א מאל וואס מען צאלט על פי עצמו, למשל ווייל ער איז דער וואס זאגט אז ס'איז א מועד, ווייל ווען ס'איז א תם צאלט מען גארנישט, א תם צאלט נישט קיין כופר, איז היות ער איז געווען דער וואס האט געזאגט אז ס'איז, היות ס'איז דא די קאנצעפט פון משלם זיין כופר על פי עצמו, אין א אופן ווי דו ביסט דער וואס איז מברר אויב ס'איז א תם אדער א מועד, איז דמים צאלט מען אויך פי עצמו, מה שאין כן ביי עבד, וואס דארט אויב ס'איז א שאלה צו ס'איז א תם אדער א מועד, צאלט מען נישט קיין קיין שלשים של עבד, ממילא צאלט מען אויך נישט קיין דמים. גבי עבד, שאינו משלם קנס על פי עצמו, והיכי דמי, דאי אתו עדים ואסהידו ביה דקטיל ולא ידעי תם הוה אי מועד הוה, אויב איך ווייס נישט צו די צו ס'איז א תם אדער א מועד ואמר מריה מועד הוא, לא משתלם קנס על פי עצמו, היכא דליכא עדים לא משלם איז אויך לא משלם דמים. פיין. איז ווייטער ער געבליבן מיט זיין הלכה. זיין הלכה איז אז מ'צאלט נישט כופר דארט ווי מען הרג'ט נישט די שור, אבער מען וועט יא צאלן דמים, מען וועט נישט צאלן כופר מען צאלן דמים, דמים איז די נזק. מתיב רבי שמואל בר יצחק, כל שחייב בבן חורין חייב בעבד, בין בכופר בין במיתה. יעדע מאל וואס מען איז חייב ביי געלט. יעדער וואס מחייב כל כל שחייב בבן חורין חייב בעבד. יעדע זאך וואס מ'איז חייב ביי מיתה, יעדע מענטש וואס הרג'ט, איינער וואס הרג'ט א בן חורין איז חייב מיתה, איז ער הרג'ט א עבד איז ער חייב מיתה. זיין שור הרג'ט א בן חורין איז ער חייב כופר, זיין שור הרג'ט א עבד איז ער חייב דמים, איז ער חייב קנס. נישט אבער למעשה יעדע מאל וואס ער איז זיין חייב וועט ער זיין חייב. די שוגג, די מזיד, whatever it is. זאגט די גמרא למעשה, ס'איז נישט אמת, ווייל דו האסט יעצט מחלק געווען אז על פי עצמו איז על פי עצמו צאלט מען נאר ביי כופר ביי א בן חורין און נישט ביי עבד. דאס איז א קשיא, מתיב רב שמואל בר יצחק, כל שחייב בן חורין חייב בעבד בין בכופר בין במיתה. נו, כופר בעבד מי איכא? ס'איז דאך נישטא קיין כופר בעבד. אלא לאו דמים, רעדט מען פון דמים. נו, און ביי דמים איז די זעלבע הלכה? ס'איז נישט, ווייל דו האסט מיך יעצט געזאגט אז שלושים, די קנס די דמים ביי א עבד איז נישט על פי הודאתו, נאר על פי עדים. און ממילא וואס שטעלסטו עס צו? איכא דאמרי מי מותיב לה מי מפרק לה, ער האט אליין געענטפערט די תירוץ, מ'גייט זעהן א מינוט, איכא דאמרי אמר ליה רבה, רבה האט אים צוריק געענטפערט די תירוץ אז הכי קתני, כל שחייב בבן חורין בכוונה על פי עדים, אין א אופן ווען אויב ס'איז געווען בכוונה על פי עדים איז דעמאלטס איז ער חייב כופר, איז אויך חייב בעבד קנס, כל שחייב בבן חורין שלא בכוונה על פי עדים, און אויב אפילו שוין געווען שלא בכוונה איז ער נאך אלץ חייב על פי עדים דמים, איז אויך דארט חייב בעבד שלא בכוונה על פי עדים דמים. אבער מען רעדט דא בכלל נישט פון א אופן ווי ס'איז געווען שלא בכוונה אדער על פי הודאת עצמו. וואס איז געווען די קשיא? די קשיא איז געווען אז דו האסט יעצט געזאגט אז ס'איז דא א חילוק פון דמים, אז דמים צאלט מען דמים דמים בהודאה, יא פשט אז איינער קומט אריין און ער זאגט אז מיין אקס האט געשטויסן יענעמ'ס עבד, איז די הלכה אז ער צאלט נישט דמים. משא כ אויב ער זאגט מיין אקס האט געשטויסן יענעם, צאלט ער יא דמים, וואס איז די נפקא מינה? האט מען געזאגט ווייל ס'איז דא אופנים ווי מען צאלט דמים על פי עצמו, מען צאלט ווען, היות מען צאלט כופר על פי עצמו צאלט מען דמים על פי עצמו, היות מען צאלט נישט קנס פון שלש של עבד על פי עצמו צאלט מען נישט קיין דמים על פי עצמו. איי דו זעסט אז ס'איז מען שטעלט עס צו? זאגט ער ניין איך שטעל עס נאר צו אין א אופן ווי ס'איז נישט על פי עצמו, למשל אויב ס'איז אויב ס'איז געווען אויב ס'איז געווען עדים, אויב ס'איז געווען עדים, אויב ס'איז געווען עדים וואס דארט דארף איך נישט צוקומען צו מענטש'ס הודאה, איז דעמאלטס צאלט מען אדער כופר אדער דמים. פיין. אמר ליה רבא, אי הכי, הרי מנין איז שוין דא? okay, מיר גייען אפשר צוויי מינוט איבער. אמר ליה רבא, אי הכי אז, איין רגע, אי הכי אז יעצט האסטו אוועקגעשטעלט א נייע יסוד. יעצט האסטו געזאגט אז אפילו אין א אופן ווי מען צאלט נישט קיין כופר, איז נאך אלץ דא אזא קאנצעפט פון דמים. ביז יעצט האסטו פארשטאנען אז ווען איינעמ'ס אקס הרג'עט א מענטש, איז צאלט ער, איז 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 צאלט ער, אדער איז צאלט ער כופר, אבער אויב ס'איז שלא בכוונה צאלט ער נישט קיין כופר, צאלט ער גארנישט. יעצט זאגסטו מיך אז אפילו ער צאלט נישט קיין כופר איז דא א קאנצעפט פון דמים. למעשה דו האסט דא מזיק געווען איינעם. דו האסט דא געהארגעט א מענטש דארפסטו צאלן דמים. איז אויב אזוי פארוואס די הלכה unique ביי שור? איז אויב אזוי יעדע מאל איינעמס property האט מזיק געווען, איינער געצינדן א פייער, דער פייער האט פארברענט א מענטש שלא בכוונה, איז בעצם דו ביסט פטור, ווייל ווייל דו האסט גארנישט געטון, האסט נישט געטון עפעס דא בכוונה. אבער מכל מקום דיין דיין פייער האט געהארגעט א מענטש, פארוואס זאלסטו נישט דארפן צאלן דמים? דאס איז וואס ער פרעגט. אי הכי, אש שלא בכוונה על פי עדים, אויב איינעמס פייער האט פארברענט, ס'איז געווען עדים אז זיין פייער האט פארברענט א מענטש, נשלם דמים, זאל ער צאלן, זאל ער צאלן דמים. אין הכי נמי, ס'איז נישטא קיין געלט וואס מען דארף צאלן, מ'איז פטור פון געלט. אבער פארוואס פארוואס זאל מען נישט צאלן? נישטא קיין כופר, ביז יעצט האב איך פארשטאנען אז כופר איז unique ביי שור, אבער יעצט אז דו זאגסט מיר אז ס'איז דא דמים אויך, פארוואס זאל מען נישט דארפן צאלן דמים? גמרא אין הכי נמי ווער זאגט נישט מנא ליה לרבא דלא דלא משלם ווער זאגט אז נישט אילימא מדתנן היה גדי כפות לו אז מען האט איינער האט אונטערגעצינדן א גדיש איז געווען א ציגעלע צוגעבינדן ועבד סמוך לו און א עבד לעבן דעם ונשרף עמו חייב איז ער חייב צו צאלן פאר די עבד אבער אויב אבער אויב עבד כפות לו וגדי סמוך לו ונשרף עמו פטור איז איז דארט איז ער פטור פון צאלן איז למעשה זעסט אז ער, זעסטו דארט אז מ'איז פטור פון צאלן, עס קען זיין פון דארט זעט רבא אז מ'צאלט נישט קיין דמים, זאגט די גמרא ניין, האמר ריש לקיש כגון שהצית בגופו של עבד דקם ליה בדרבה מיניה, די סיבה וואס מ'איז פטור דארט איז אלס קם ליה בדרבה מיניה ווייל ער האט פארברענט די עבד אליין, איז אויב אזוי ווי ווייסט רבא טאקע אז מ'צאלט נישט, אפשר טאקע יעדע מאל איינער מאכט א פייער שלא בכוונה איז צאלט מען צאלט מען דמים. אלא מאי הוא האט א אנדערע ראיה, דתניא חמור באש מבבור, אז אש איז מער חמור בבור, שאש מעידת לאכול בין דבר הראוי לה ובין דבר שאינו ראוי לה. אז א אש עסט סיי דבר ראוי לה סיי דבר אינו ראוי לה. מה שאין כן בבור. א בור צאלט מה שאין כן ביי בור. ואילו האש משלמת שלא בכוונה דמים, מה שאין כן בבור לא קתני, האסט א אנדערע נפקא מינה. אז א אש צאלט ווען ער פארברענט, ווען איך צינד אן א פייער און דאס פארברענט א מענטש, שלא בכוונה. למעשה סוף כל סוף דארף איך צאלן דמים, ס'איז נישט אנדערש ווי מיין אקס האט געשטויסן א מענטש וואס איך דארף דארט צאלן דמים, פארוואס ווען מיין אקס צאלט שלא בכ מיין אקס האט געשטויסן שלא בכוונה, די הלכה איז איך דארף צאלן דמים. אפילו איך האב עס נישט געטון, אפילו מיין אקס אפילו האט עס נישט געוואלט טון, וועגן דעם דארף מען נישט צאלן קיין כופר. אבער דמים דארף מען צאלן, איז אויב אזוי פארוואס אש אנדערש? איי וועסטו מיך זאגן אש איז טאקע נישט אנדערש, האט ער א ברייתא דא וואס איז מחלק צווישן בור און אש, און ער זאגט נישט די חילוק. דאס וואלט געדארפט זיין די חילוק, ווייל בור איז אייביג פטור פון ווען בור הרג'ט א מענטש, און ממילא וואלט דאס געדארפט זיין א חילוק צווישן בור און אש. איז נאר זאגט די גמרא דילמא תנא ושייר, אפשר טאקע צאלט מען יא ביי אש, אבער תנא ושייר. אלא רבא גופיה זאגט די גמרא אין הכי נמי, איז מילא רבא האט נישט קיין ראיה אז מען צאלט נישט קיין דמים, רבא פרעגט אים, לויט דיין יסוד וואס דו האסט יעצט געזאגט, אלא רבא גופיה איבעי מיבעי ליה, לויט דעם וואס דו האסט יעצט געזאגט אז ביי ווען א שור הרג'ט א מענטש שלא בכוונה, וואס דארט צאלט מען נישט קיין כופר ווייל מען הרג'ט נישט די שור, נאך אלץ צאלט מען דמים, וואס איז זיין אש? א אש וואס איך האב פארברענט, וואס יעצט וואס איז שלא בכוונה, איך האב נישט געמיינט עס זאל געשען, צאל איך דא דמים אדער נישט? אלא רבא גופיה איבעי מיבעי ליה, אשו משלם כופר שלא בכ אשו I'm sorry, שלא בכוונה, מי משלם דמים או לא? מי אמרינן זאגט מען גבי שור הוא דבכוונה משלם כופר, ווען בכוונה הרג'ט ער צאלט ער כופר שלא בכוונה משלם דמים, אבל אשו דבכוונה לא משלם כופר, שלא בכוונה נמי לא משלם דמים. איז דמים אינגאנצן צוגעבינדן צו כופר און ממילא אש וואס צאלט נישט קיין כופר במזיד צאלט נישט דמים, או דילמא כיוון דגבי שור שלא בכוונה, אף על גב דליכא כופר, זעסט דאך אז מ'איז מחיוב דמים ווי מ'צאלט נישט קיין כופר, און נאך אלץ משלם דמים, איז גבי אשו נמי אף על גב דבכוונה לא משלם כופר, שלא בכוונה משלם דמים, ולא ידעינן איך ווייס נישט תיקו. ס'איז בעצם א דירעקט, ס'איז סתם א משכיל, אסור אויף דימוי, אמר רבי יוחנן, כופר, מה תלמוד לומר עם כופר, שטייט כופר שטייט עם כופר, קען ביז fifty, ס'איז forty nine, שטייט כופר שטייט עם כופר, וואס שטייט סיי כופר סיי עם כופר, לרבות כופר שלא בכוונה, כופר בכוונה, ער דינגט זיך אויף די גאנצע יסוד פון אנהייב, אונז האמיר געזאגט אז נאר ווען מ'הרג'עט די אקס באצאלט מען כופר, ווען מ'הרג'עט נישט די אקס צאלט מען נישט כופר, וואס יא, וואס מ'צאלט דמים, תדעו ניין ס'איז נישט אמת. אפילו ס'איז שלא ב, וואס דארף שטיין סיי כופר שטיין עם כופר, אז מ'צאלט ביי ביידע, של אפילו מ'צאלט ביי ביידע כופר. אמר ליה אביי למאי אטו עבד נמי, מה, פארוואס שטייט ביי עבד עם עבד, לרבות עבד שלא בכוונה כעבד בכוונה, זאג די זעלבע זאך, וכי תימא הכי נמי ס'טאקע איז אזוי, והאמר ריש לקיש שור שאינו עבד שלא בכוונה פטור משלושים שקלים. ס'קען נישט זיין אז דו וועסט זאגן אז א עבד צאלט שלא בכוונה אפילו ווי מ'הרג'ט נישט די שור, עט מען הרג'נען אפילו ווי מ'הרג'ט נישט די שור עט מען דארפן צאלן שלושים של עבד, ס'איז נישט אמת ריש לקיש זאגט נישט אזוי. זאגט די גמרא גברא אגברא קרמית? כ'מוז עפעס האלטן יעדע זאך ווי ריש לקיש? ניין רבי יוחנן האט האלטן ער דרש'נען כופר עם כופר, עבד עם עבד, ביי ביידע פון זיי עט מען צאלן בין בכוונה בין שלא בכוונה. א אקס הרג'ט א מענטש, נישט קיין חילוק צו ס'איז בכוונה אדער נישט, נישט קיין חילוק צו ס'איז בכונה אדער נישט, לויט רבי יוחנן עט ער זיין חייב צו צאלן כופר און קנס לויט ריש לקיש, עט ער נאר זיין חייב בכוונה נישט נישט שלא בכוונה. כי אתא רבין אמר רבי יוחנן טאקע אזוי, עבד מה תלמוד לומר עם עבד לרבות עבד שלא בכוונה כעבד בכוונה. איי ריש לקיש נמי שטייט דאך מיט די עבד עם איז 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 שטייט דאך עבד עם עבד, עבד עם עבד לא אה ניין איז ריש לקיש וואס עט ער האלטן ביי כופר? עט ער האלטן ביי כופר אז מען צאלט נישט קיין כופר שלא בכוונה אדער עט ער האלטן meaning עט ער עס אינגאנצן מדמה זיין מיט די עבד עם עבד לא דריש ער דרש'נט נישט עבד עם עבד ווייל ריש לקיש האלט דאך אז א עבד צאלט נישט אז ביי א עבד צאלט מען נישט קיין קנס אויף אזא אופן בשלא בכוונה איז וואס עט ער האלטן ביי כופר מיט די עבד עם עבד לא דריש כופר עם כופר נמי לא דריש אמרי ניין לא עם עבד עם עבד, עבד עם עבד לא דריש, כופר עם כופר דריש. מאי שנא וואס די חילוק? עבד עם עבד לא כתיב במקום תשלומין, די עם שטייט נישט ביידע די זעלבע פלאץ במקום תשלומין, כופר עם כופר כתיב במקום תשלומין. ס'שטייט ביידע במקום תשלומין ממילא איז עס אינגאנצן איבעריג. Let's wrap it up for a second. איז רעדט מען דא אזוי. די אונז האבן געלערנט אז ווען א אקס הרג'ט א מענטש צאלט ער כופר. איז האט רבה געזאגט א הלכה אז דאס איז נאר ווען מ'הרג'ט די שור. סיי כופר און סיי שלשים של עבד איז נאר ווען מ'הרג'ט די שור. ווען מ'הרג'ט נישט די שור, למשל ס'איז געווען שלא בכוונה, אדער ס'איז געווען, ס'איז נישטא קיין עדים אויף דעם, די בעלעבאס איז מעיד הודאת בעל דין אז ס'איז געשען, אזוי אופן איז נישטא קיין כופר. אויב מ'הרג'ט נישט די שור איז נישטא קיין כופר. איי ס'איז דא א ברייתא אז ס'איז יא דא? מען רעדט נישט פון כופר, מען רעדט פון דמים, ס'איז דא נאך א זאך, אזוי איז נישט אנדערש ווי ווען איך האב געשטויסן און איך האב אים צובראכן די האנט, בין איך מחיוב צו צאלן ווייל איך האב אים צובראכן די האנט, ווען איך האב צובראכן די מענטש בין איך מחיוב צו צאלן ווייל איך האב אים געהארגעט, נישט בתורת כופר, בתורת דמים. און די נפקא מינה, אבער ס'איז נאך אלץ דא א נפקא מינה לויט רבה צווישן א עבד און א בן חורין, אפילו ביי ביידע צאלט מען דמים, אז ניין, ניין ניין ניין, לויט רבה איז די גאנצע הלכה נאר ביי בן חורין, ביי עבד צאלט מען נישט קיין דמים. פיין, למעשה אונז האבן געזען רבי יוחנן האלט אז מען צאלט כופר און און סיי כופר און סיי דמים across the board, סיי אויב ס'איז געווען בכוונה סיי אויב ס'איז געווען שלא בכוונה, מען צאלט אייביג, אויב א אקס הרג'ט א מענטש, אה נאכדעם האבן מיר געזען א שאלה, רבא האט א איבעיא, רבא ווייסט נישט אויב לויט די יסוד אז מען צאלט דמים אפילו במקום וואס מען צאלט נישט קיין כופר, מוז זיין באש. איז די הלכה איז דמים נאר דומה צו כופר און וועגן דעם צאלט מען נאר ביי שור און נישט ביי אש, אדער ניין אויב דארט צאלט מען שלא בכוונה איז דא זאל מען אויך צאלן שלא בכוונה, תיקו.